Makatugang inabalat ta pong kadikit na panahon si Mike Padua ngo niya, naramon ta. Si same po talaga si Mike Padua, no? Kato po, dahil po siguro aram kang kagabsan sa tuya, ang Mike Padua, ordinaryong namamanwaan sana. Kaya lang nabisto po siyang maray dahil katong sarong event, katong time ni Mayor Jess Robredo. Mike, siguro, istorya mo, itong pivotal decision na paaramon mo si Mayor Jess, kan sarong bagyo, na pwedeng tumama sa satuyang lugar. Mike? Yes, thank you Kagawad dito sa pag-invite mo sa kuya dito sa programa mo. Just makay na aldaw sento gabos. Nag-start po ining pagiging aware ng city sa mga bagyo kang 2004 kang igwang bagyong ang pangalan niya Unding na may international name na Moifa na biglang nagkibrada pasubsub sa Kabikulan. Na ang track niya kung tagadto, pasiring ng Northern Luzon, pa Japan. Pero may mga, at that time, na 2004, iguan ako nare-receive ng mga computer models. Kung ano nare-receive niyo, nakukuhanin daw niya sa mga apps ng mga computer models, ECMWF, yung European model, American models. So, iguan ako katong access halit sa mga barkada ko sa mga typhoon centers sa Guam, sa Joint Typhoon Warning Center, tapos sa US. Katong pinapadala niya sa ninda sa 2 days bago kato nangyari. Pinapailing talaga itong pag-loop katong bagyo pabalik papuntang Naga. So, inalat ko ang Weather Bureau na mag-issue ng warning. Kaya lang on the day itself, November 19 po ito, 2004, pagkaaga, Mayo pa ang forecast, masakat da. Pero ang forecast sa site ko, balik naman sa mga ibang models, pasiring talagang pabalik sa Naga, Camarines Sur. So, katong hapon na ito, which is less than 12 hours to go, na maagi na si Unding, siyempre, relax na mga tao, ulay na Mayo na, binaba na signal, signal number 1 na lang. Yun na ito, inapunan ko si late Secretary Mayor Jesse Robredo at sinabi ko sa iya, since aram niyang passion ko yun, at that time, nadadawag niya na ang Typhoon 2000, kasi ko masyadong pa sa public, sa mga media. So, yun itong time na pag-upload ko, sinabi ko na pabalik ang bagyo. Na pig-confirm niya sa mga kaibahan niya naman City Hall na iyo talaga naiiling sa site ko. So, dahil sa trust ni Secretary Robredo sa pamilya namin, sa Naga College, so, nag-upload siya ng emergency meeting. So, iyo itong pagsabi ko sa between 10 to 11 maagi. Actually, napaamay siya. 9 to 10, yaon na. Nagkaskas ang dalagan niya. Si Unding Gadto, medyo decaying na siya na typhoon, pero guwapa siyang kusog na 130, 150. Yun ito na-record sa weather station ko. Kaya nag-aagi siya. Kaya, poon alas 9, duman na naglaog si mga kusog na dukos hanggang alas 11. So, yun na ito. The rest is history. The next day, bulabog ang nakonsisay ako. Nakapaghanda pang city kami. Although, ang iba na, sabi na, it's too late na. Pero, poon kanto, duman na nag-start ang sabihin career ko na sa passion ko na pinunan ko po sa Litpa. Aram po nito mga tugang, kang aki pa si Mike, nahiling ko ni sa NCF kanto. Mahilig sa mga wind direction, talaga mahilig siya, tracking. Sa katabi nagklase kaning kuya na ni, ining pag-adal mong ini, paano mo pigpurso ining passion na ini? Actually, ining passion ko ini, upuan ako katong mga 8, 10, 12 years old, nagko-collect na talaga ako ng mga newspaper clippings sa mga bagyo. Tapos si mami ko, nagkatong 5 years old ako, naghahalas man siya sa kota. Actually, may ako memory at the time, kasi 5 years old. Pero pag may bagyo, nagluluwas talaga ako pag makusugo ng duros. Ino-observe ko. Then, katong elementary, nagko-collect na ako sa elementary library ng Naga College ng mga old newspapers na ang topic bareta about sa bagyo, kunyaon siya ng bagyo, everything. So, nakakompile ako from 1982 hanggang 1985. Then, after kadto, sa elementary, nabisto ako dahil nag-room to room ako pag may bagyo mga teachers ko naalala, grade 1 pa lang ako, naglalag na akong mga typhoon signal ng Pag-asa.
So, yun yan, nagbakal pa akong summary ng pag-asa tracks ng Bagyo from 1948 to 1978, kitong elementary ako. Dara-dara ko yan, permego ko yun ang comics ko. Sige kong iling ang mga tracks. Kaya ako nagigirumduman ko mga historical tracks ng Bagyo. Then katong nag-high school ako, nagpag-ibo akong dakulaon na tracking chart naman sa high school department. Siguro nagigirumduman naman ito dito na nagawa akong tracking chart na may talagang garo jumbotron na garo ganyan ba LED TV to tracking chart na pinaplot ko duman, may ladder ako, pinaplot ko ang Bagyo. Tapos at that time nabisto ko ang Pag-asa Kamaligan, sina Fred Consulta, Arthur Balang, Terry Ago, si Katman kadto. So nag-overnight ako sa Inda. Tapos ang ginigibo ko at that time katong first year high school ako hanggang fourth year high school. Gapos na bulletin ng Pag-asa, rinirecord ko sa cassette recorder, either sa radio o inaapudan ko siya. Then, i-retype ko yan. Pagka-type ko ng bulletin, ipopost ko naman sa kataid, naman sa tracking chart sa nagka-college. So, doon, after kadto, gusto ko magkuha ng, gusto ko rin maging meteorologist, pero at that time, ang dilema ko kaya medyo, di ako maurag sa math. Talagang yan ang pinaka-lowest. Although, dagos ko pa yung passion ko, UP ako, UP Diliman, nagkuha akong BS Geography, na medyo harani duman. May mga subjects kasi on weather and climate, ang BS Geography. Then, habang yan ako duman, mga dormitory duman, nilagan ko ng mga tracking chart. Tapos, ang tambayan ko kadto, pero may Pag-asa, Quezon City. Nakulman ako naging barkada duman. Kino-collect ko mga Xerox, mga Bagyo, nag-aaragi. Although, nagda-type pa rin ako ng bulletin, pero di na masyado, nagkatutok ako sa pag-aaral. Hanggang nag-graduate ako, pati si Dean namin sa Geography, bilib-bilib sa mga typos. Dara-dara ko itong tracking chart sa classroom. Tapos, kan nagbalik na ako digdi, nag-empleyado ako na Naga College. At that time, nagkaigwang internet. So, yun na itong excited ako, igawang mga internet sa Bagyo. Mahayo pang Bagyo na website sa Pilipinas. So, duman ko pigmundag katong 1997. Nag-adal muna akong 1996 to 97 paggibo ng web making, web design, tapos graphics. Then on 1997, November 2, duman ko pigmundag itong Typhoon 2000. So, yun na ito. Sa dito pa lang followers ko. Then, apod ka doon, Typhoon 97, Typhoon 98, Typhoon 99, pangalan ng website ko. Pag abot ng 2000, nagbakal na akong domain name. So, yun na ito. Nag-member ako ng Tropical Cyclone Discussion Group. So, basically, more on self-study ako na from elementary hanggang mag-college, talagang na-infuse ako si knowledge kaning mga typhoon education sa Bagyo. Mula tabi Mike ang pag-engage mo igdiyo, mga pirang bagyo naman na nare-recall mong na-monitor mo, mga pirang Ang makusog. pinaka-earliest na na-recall ko, si Bagyong Kading, 1978. Vivid bang memory ko, pero takulmandan niya sa nagagadto. Nag-agi yan haranidigdi sa may Pulilyo siya naglandfall. Tapos, ang mga tugang ko nasa Jamboree kadto sa Mount Isarog, may stranded sila duman, nag-agi si Kading. 1978. So, kung super typhoon yun, nag-agi. Then after kadto, sunod na memory ko, itong bagyong Yeyeng and Anding, 1981 na ito. 1981, tapos Bebeng, 1983, 85, si Typhoon Saling, na nagtama madigdi sa may Central Luzon na affected ban kita. Then kadtong 87-88 panahon ni na Terry Ago, nag-overnight ako sa Inda. Bagyo nga na dyan si Sisang, Herming, Unsang, dakol ng bagyo na nagigirumduman ko pa hanggang ngayon yan. Mike, ang tendency ng mga bagyo ngayon nagkaparakurusog eh. Ano ang pwede mong advice sa mga LGUs, national government, LGUs, sa pagpipreparar? Actually, ang pag-abot sa intensity ng bagyo, may mga dilema kayo nangyayari ngayon na data dapat ibase sa climate change. Although may effect po ang climate change. Taining mga kusog ng bagyo, may cycle po na inaapod, multi-decadal cycle na in every 30 years, may mga, o 50 years, may talagang naglalauog ng mga makukusog na bagyo. But sa iling ko, for
past 50 years, may dikit talagang nag-increase ng intensity niya because of, yun nga, may climate change, nag-iinit ang planeta at ang kaipuan talagang gibuhon ta is to edukarta ang publiko, maging aware kaning mga bagyong ini. At saka, dapat desinda mag-star duman sa mga hazard-prone areas. Kasi kung iilingon tangon yan, compared ka itong 1970s, 1980s, 1970s, dikit pa naka-star, dikit pang population, ang naka-star duman sa mga hazard-prone areas. Unlike now, na dakul na nag-i-star, dakul mga developments duman sa mga hazard risk areas. Okay. Kaya nangyayari, dakul na affected nun yan. So dapat yun ay maging guidance man Ayun. party kang national Dapat saka yun ang local national government. at local government. Kung ano itong example, give you a classic example lang ining Bilya Karangahan, na it was supposed to be a swamp area, natural passageway yan, Okay. creek siya, di ba? Okay. Hali digdi. Nilagan ng subdivision. Subdivision. Okay. So, syempre, since nature will find its way, talagang binabaha naman sa area na ito pag may bangabag. So, na-disturb si So, Sige. yun nga, yan ang biggest challenge sa tuya. Since nagdadakol ang population every year, dakol lugod nag-i-star duman sa mga hazard-prone areas. Mark, last na lang, message mo sa mga hobbyista, pag-encourage sa inda na mag-engagement sa armang kaning passion para mas may mga katabang ka. Na Iyo. ano. Importante po digdiyo na igwa ka mong sa puso nindo ang pagiging forecaster ta. Bako lang man ini na although mga katabang po ini sa career po nindo, ang importante itong love nindo sa pag-forecast yaon para mas dakul kakaaram sa mga tao. And if gusto nindo mag-engage sa forecasting, especially sa mga bagyo, tandaan po nindo na kaipuan po nindo itao ang knowledge or informasyon ng bagyo in layman's. Kasi okay lang na tinatao nindo ang technical, but after that, kaipuan talagang itao sa layman's sa mga tao para maintindihan ninda. Dako lang bagay mga tugang si Mike Padua sa pag-explain sa tuya. Ano po sa ning commendation kang LGU Naga, Mayor Nelson Sanggunian Palunsod. Congratulations again, Mike. Salamat, Ano? salamat. Okay. Kagawad.